Actor Jerry William, Queen May Yul Edochie, my people, their update don reach internet. One of our IG comrade blogger, e don begin open up update wey loud like say tomorrow no dey. That of our Queen May Yul Edochie, we go leave am at the end of it all. Actor Jerry William own, bikonu, make una help share this very update. Very important. According to this comrade blogger, he say if care is not taken, if support no come from nowhere, he say make e no come be like the story of Junior Pope, when all of us go come out at last say, hey, how e take happen? Wetin kpai am? My people, for those of una wey get ear and una get sympathy of human, make una come hear story o. According to this our IG comrade blogger wey dem dey call Cutie Juice, about 2 months ago, he carry picture of this guy come out. He give us update say the guy need help. Very serious help, say the guy state, e no just dey okay at all. Wetin dey happen or wetin dey sup with the guy? Una remember the thing wey make the Nollywood kid sanction at the time? Una no forget o, one certain time dem come drive am when people come dey talk. That thing, dem say e don eat the guy deeply. That white something wey dem dey take, the thing don eat the guy to the extent the guy dey go gaga. E come dey do like person wey dey kolo. The guy now go dey one place, dey look one place like who? My people, as we dey talk, na my mouth e dey take. That guy, which is the blogger, he come call for help for am. One of our actor, tough one, old timer like the guy, wey dem dey call Kevin, he say that one come go carry the guy. Dem come carry am go one place like that, one rehabilitation house. Try to go help am. This time when dem dey help am, come be like say na without the permission of the family. The PA of the guy na Igbo guy, according to this blog. Based on the guy too, which is the Jerry William, na Igbo guy. Na so the PA connect the family, say, see o, dem don carry this guy without una consent. See where dem carry am go. He say na so the family clap hand follow the Nollywood industry guide. Dem send una, no be small matter o. Dem come even dey accuse the people wey dey try to help Jerry William, say na dem wan go use am do ritual. Dem come even dey talk many many. He say na im family now versus the Nollywood kid. Na im those one kukuma go show dem where dem be dey help am, where dem keep am. Dem come go carry Jerry William. As dem carry am, no be say dem carry am go put for hospital or this same rehabilitation house or find where dem wan keep am o. Dem just go drop am for house. My people, na my mouth e dey tey right now. Cutie Juice dey tell us right now say the guy no, whether he go survive am, he say na 95%. Say the guy state right now, mba. Na so e go just dey do like person wey don, the upstairs guy take dey. Go at a time go dey look one place, woo, at a time go. My people, Cutie Juice right now dey tell us say this one na wetin he see o, probably dem don go video am give am or somehow. He say this one no be say I by dey talk am. Now the point here is the Cutie Juice call for help. Make we help am circulate this update so that anyone wey care to help, make e contact him wey be Cutie Juice or him or she. So if you share this update and you care to help the guy, bikonu, if you no know Cutie Juice handle, 'cause dem get many handle. If you no know the main one, let me know so that I'll carry you go there for IG. My people, make una share this update to help a brother. No be tomorrow now something go don kpeme happen. Na so all of us online in-law go come begin dey say, hey, another one again inside Nollywood. Hey, Junior Pope own happen. Mr. Ibu own, many others. When we begin dey come dey cry over. But now, may God not let us cry over this one. Make we begin help now. Type your prayer to the guy. He say he need our prayer and he need our support. The purpose of Cutie Juice bringing this update out na for person to toast, na for people to support. He said the family is not helping at all. Dem just go camp the guy. Dem no let the guide help am o. Instead, dem carry am, dem go put for one place for their house there. The guy just dey there. The thing dey increase on him. That aside, people come even dey comment say, "What about Destiny now? Destiny just kukuma abandon the guy again." My people, what do I really know? Destiny too na person wey go still dey hide in head. If the family fit drag the full Nollywood guild, or most especially the one wey dem dey call Kevin, wey help am for inside, who be Destiny wey dem no go drag? Some family go dey, allegedly, dem go know wetin dey kpai you, dem go wetin dey do you, dem no go even fit support because dem want make you kukuma kpai. Na every family want make you grow. Who know whether na really that white this thing wey im dey take as of then, whether na that one really dey eat am up? Because we get a lot of people for Western world here wey go take that thing, dem go still dey alive. No be wetin we dey empower people make dem do o, 'cause na no be good thing. But at least, how many years e don take that thing, and when the thing wan just kpai am? My people, that aside o, our Queen May Yul Edochie update wey dey inside this gist be say, recently, I join May Yul Edochie presence, broadcast the update here, say dem dey carry the waka go Warri, dem wan go do their sales, normal things wey dem dey go do. My people, indeed, when dem actually come back, when I see the update, the video, I say, "Wow." If I no come here, come appreciate the people of Warri, most especially the one wey go, no be the one wey no go. Wetin again? The love dem show to this woman was massive. But the one wey from outside go, wey from another local government go, but as far your leg don enter that place where May dey, you even embrace her, you take picture with her. My dear, you are blessed forever. God will continue to empower you guys. To go there no be wahala, but to come even patronize and join her, na God go bless you. Na e no easy. Some people go even dey go say, "Abeg, na mouth dem dey say May, May, May," but May go dey near their backyard, dem no go even fit go. Una wey go, una too much. My people, the love was massive. May single-handedly pull crowd. Since when May Yul Edochie dey turn round around the Naija community, I mean the states in Naija, this one own shock. Una see am? If una see videos, because too much crowd for inside the video, na make me kukuma say, "Okay, make I just come tell una." The crowd was massive. E shock my people. May come even dey drag body for inside. She no know where the love dey come from. Na so hug dey come from this side. Na so selfie dey come. People wan take selfie. My people, wetin be the point inside here? It's good to be good in this life. You see that your reputation, small one wey remain, hold am tight o. If people know you as person wey dey talk truth, let am be so. If people know you as a patient person wey no dey too make wahala, let am be so. Any good thing wey people know you for, let it be so. No drag your reputation take one ground o. Because one place wey I see the video, 'cause one blogger actually carry the video for IG, come dey praise May. Comment section no come be anybody, make dem say, "Ah, kukuma you wey get career, wey be celebrity, wey dey try to say I too much. If you go this kind place, you even radio. If you like, you go put am for radio, television, make dem come. Not in 3 years time, no go even see this kind crowd." Na e be say May go hold, if e host crusade, Lagos go finish. In fact, Naija go finish. May the next this thing now na to do Europe tour. Contact me, let me put you through. That one, e go pay who e go pay, e go sweet who go sweet. My people, my waka, my dey go. May na advice I give you. You see this summer now we dey here, come do Europe tour. You go first see big, big bag wey you go carry comot. All this original big, big bag. Bag. You go see one bedroom slippers wey dem use say go take buy. When you go dey, May do Europe tour. I go tell you the countries wey you go visit, where your fans stay. My people, make una share. It's good to be good. Pop in love and like. Follow this page. For those of una wey dey follow us for YouTube channel, I love you all. Make una continue to dey subscribe, support with comment, and put love and like every of our handle. You guys are blessed. Bye for now. Share. Stay tuned on this page.